Assalamualaikum anak-anak, hari ini Bapak akan menjelaskan tentang alat berat, yaitu eksavator adalah alat berat yang sering digunakan untuk menggali tanah atau memindahkan benda-benda berat. Bentuknya mirip seperti kendaraan besar dengan bagian depan yang memiliki lengan panjang, yang bisa bergerak ke atas, ke bawah, dan menyamping. Di ujung lengannya ada semacam ember besar yang digunakan untuk mengangkat tanah, pasir, batu, atau benda lainnya. Eksavator bergerak dengan roda atau rantai, dan bisa berputar ke segala arah. Alat ini sangat berguna di lokasi konstruksi, misalnya untuk membuat lubang pondasi bangunan, menggali parit, atau meratakan tanah. Bayangkan seperti mainan truk besar yang bisa menggali pasir di taman bermain, tapi eksavator ini jauh lebih besar dan kuat.